Orasaun nu'udar dalan úniku atu lori matebian sira-nia barreñu lalehan. Hafoin prezide misa selebrasaun loron finadu iha Igreja Katedrál Dili, Vigáriu Parókia Katedrál, Ludgero Martins hateten, loron finadu nu'udar loron espesiál ba matebian sira, tanba ne'e sarani sira presiza reza ba matebian sira, nune'e bele hetan moris rohan-laek. Vigáriu Katedrál ne'e afirma, orasaun ka reza mak dalan úniku atu salva matebian sira-nia klamar iha purgatóriu atu ba lalehan hamutuk ho anju no santu sira. Loron ohin nian ne'e, loron ohin ne'e kontinua husi selebrasaun loron boot horisehik, santu sira-nian. Santu sira-nian ne'e hanesan refleksu ida katak hatudu mai ita katak ita-nia vida ne'e, nia fatin rohan-laek ne'e mak iha lalehan. Agora, ita iha loron ohin, ita iha igreja ne'e iha oin tolu, ita igreja peregrinus, igreja peregrina, katak ita ne'ebé mak la'o rai hela, i depois iha igreja rohan-laek ne'e nian triunfante, katak ida glorioza ne'e nian, ne'ebé mak sira ne'ebé mak iha lalehan, santu sira, ita dehan sira ne'ebé mak sai modelu sarani ninian ne'ebé mak to'o ona ba hamutuk ho Maromak. No ita dehan komunidade seluk ida mak igreja sofredora, igreja purifikante. Katak sira ne'ebé mak oras ne'e, igreja purifikadora. Katak sira ne'ebé mak hamoos an hela iha purgatóriu. Hodi mós hanoin ba matebian sira, ita hanoin katak Maromak nia laran-luak, ne'ebé maka hato'o katak nia simu hakarak kontinua husi ninia laran-luak ne'e, nia perdaun nafatin, no ita-nia orasaun sira ba matebian sira, hanesan ita-nia sakrifísiu, husu perdaun, grasa ba sira ne'ebé mak oras ne'e hamoos an hela. I depois ikus liu ne'e maka dehan katak ita hanoin ba matebian sira ne'ebé mak oras ne'e dianteiru sira ka iha oras ne'e hamoos an hela iha fatin, estadu de vida ida ne'ebé mak atu hamoos an atu ba moris rohan-laek hamutuk ho Maromak, hanoin liafuan ida ne'ebé mak ita mós tenke reflete, saida mak matebian sira hanoin ba ita. Matebian sira hanoin ba ita, katak ita mós prepara ita-nia an, atu aban-bainrua ita bele hasoru fatin ne'ebé mak di'ak liu, oras ne'ebé, oras ne'e sira iha. Kona-ba asaun família sira ne'ebé hasa'e hahán ba matebian, vigáriu ne'e hateten, prioridade liu mak reza ba matebian sira, la'ós hasa'e hahán, tanba mate ne'e la'ós iha rate, maibé ba tuir justisa iha Maromak nia oin. Ita ninia espresaun sarani ninian, hodi dehan katak sira moris hela be hasa'e hela hahán ba sira ne'e. Ita ninia família, ita ninia kultura, ha'u, pelumenus ha'u-nia pesoalmente, temi ba, maibé tenke hanoin dehan katak, tenke hanoin katak sira ne'e presiza liu mai ita-nia orasaun. I sira, ita sira presiza liu mai ita ninia sakrifísiu misa. Sira presiza liu mai ita ninia hanoin, iha ita ninia moris rai ne'e, ita reza ba sira. Entaun, importante mak ida-ne'e. Dala barak ita labele dehan de'it sira buat ne'ebé mak ita halo ne'e aat, maibé pelumenus hodi espresaun ida ita-nia kultura nian, hodi dehan katak matebian sira moris hela, rai hela sira-nian. Maibé atu dehan, atu haklean liután sira-nia fiar, atu dehan katak buat ne'ebé mak ita-nia lisan sira mak ida-ne'e, maibé tenke hasa'e liu ba Maromak, maka ita ninia orasaun, ita-nia misa, ita-nia sakrifísiu sira ne'ebé mak ita halo, hodi hanoin sira. Tuir observasaun, partisipasaun sarani sira iha misa selebrasaun loron finadu iha Igreja Katedrál ne'e menus liu kompara ho tinan antes, no misa domingu baibain, tanba sarani sira maioria fila ba munisípiu. Agostinho da Costa, Marito da Costa, GMN.